je tali ka A chi din nyɛ ma, A ma nyɛ ma n-she din nyɛ ma. Zaŋ a jɛrilim maa paari a chuɣu. A bi daa jɛbu. Ai, n ti a ti niŋ biɛrimi boo? Ai, ti do na pa nina pe bia. A ku pa nina pe tali yɛ ma ma be tahi. Ai, je n ku a je. Naawuni jo a ni yɛli ma ŋuna, ma ŋuna, ma, ma ni jo di ju m po na ma nya, ma ba daa nyɛla ya. A zaŋ a jɛrilim chɛma. A tiri sister. Na, ni ŋun nyɛ kana ka o yi ba ni o yɛma. O namba ni ku pun ta yɛla mali maa. Wula ka a be shɛm maa? Ai. N ti a ti niŋ ka alaafee. Sister paɣa n suɣulo. Sister, a tiri. Burom bɔŋɔ maa ti suɣulo ka n di man tim o yuli bɔla. Kaman ka a ti bɔli ka o di doli ni o yɛma. Lala ka bɛ booni ŋɔ la. Ka lahi nyin tim o o ko ka a ti Paɣa n suɣulo. n-tum jɛrilim shɛli o ni tum. O di ka alaafee. A ni. Ai. Ka a ku tooi lahi ka alaafee. Ai. N ka ya be wuya. N ka ya be ka be ka gɔb fɔm. Ka bɛ yaani ban ka alaafee bɔra a mali yɛltɔɣa ni boli. Ai. Wuma wuma. O yɛma ni wa be wa ka be ŋɔ be ya. Di ka a tiri ma maa wula ka a niŋ ma maa ni. Mama gba daa bɔri. Ma nyɛ bi taba ni. Ok, a naa ni. Sani je ka bila. Hey sister, daliri shɛli din chaɣ n bɔla maa bi nyɛ shɛli pahi la n gariti maa ka n nya ka n suhu gbaagi a pam. Di zuɣu ka ni bɔri ni n bɔla baa ka niŋ mistake chaɣ n bɔro maa ka a ti gaba yɛltɔɣa maa shɛm maa. Di zuɣu di kɔba ka di nyɛ problem a wumiya o kala alaafee a kpahi la so bihi ni ka ti n suhu ku gbaai ni ku nya maa n suhu gbaagi a pam Naawuni gaafara. A suhu gbaagi Wari ti chɛ a suhu gbaagi Nyama n niŋ bizi pam wula ka a taɣi ma zaa yɛli ma ŋɔ yɛltɔɣa kpima. Ka n suɣilo ka wum ni ti ni shɛm tira. A mi a maa mi a na ʒini bi mi so ka ti mi o ka a suhu gbaag o mari ni a nyɛ lala. So din niŋ ka n suhu gbaag a ka m boli a zali ya ŋɔ maa di tu ni a understand kpahi lala ka saɣi ti ma shɛli ni ka n suɣilo suhu gbaag a ma di zuɣu ka n yɛra maa ka yi niriba ayi n-chani. A suhu gbaag o to ni lihiri o zuɣu. A yɛn ni tɛhi di zuɣu bee wula? N dii ka saha n je lala. N zani maa sista dinzuɣu maa bi wuhi ma a yiŋga so wula ka ti yɛn niŋ baŋ. To man ni yɛn tɛhila di zuɣu ka naan tib chirigi a yaha lan wahi a yiŋa. Ka n wahi a yiŋ ka a kana ti zama za gala ka n niŋ wula? Ŋuna a bi bɔri ni m mini a nyɛ taba because a bi tim a namba a mi bi wuhi ma a yiŋa wula ka yɛn niŋ tooi baŋ ka bee ka mini a yaa tooi niŋ taba? Haba sista n lihindi mi haba. N kala foon n naan taai n namba. N ka foon. Ka pumpɔŋɔ waa ka ti yɛn niŋ. Maa kpe ka ti chirigi taba. Biɛɣu n-ti sani lan chirigi taba kpe. Bee wula? Ma ka n yɛn bɔŋɔ. Amaa ka n gba yiŋ ŋɔ. Buraa niŋdi ma lɔŋ tɔŋ che ka n chaŋ je ti chaŋ. Haba sista. Wuya, wuya, wuya. Hey! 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 Ni, wuya. Wuya ta nyɛ ba ya. O o ti ma ni ti nyɛ o yɛli. Wuya to yɛli. Wuya to yɛli. Kalim Nasir eh sohma ya man mini bro sai a chaŋ town. Ai man sa pun kana ka To ti saya chanimi Naawuni zuŋ ti nya biɛli so kama ni yiɣisina na ʒi nya lala bia. Naawuni saɣisi nyɛ bia maa o mini o friends chana. Ai ka maa mi vi ŋuna a man jɛli o mi mini o friends chani yaa so ka a yɛli m bro yi o boli o boli boli lala biɛli maa o yaa chaŋ ti ti crown n chaŋ ni maa ni a mi o sani o ni shɛm maa ka no maa sabi tahi ni n sabi tahi ni o niŋ lala so kaman kana o ni chaŋ ti saɣim yɛla maa bahi kaman chaŋ ni n ti balim girl maa so ka yuli o suhu gbaagi o shɛm so a sani nyɛ girl maa ni tahi shɛm n ku tahi ni o ai ni ni yɛro shɛm maa ni o ŋun ku tooi understand ni ŋun bɔri yomyom pam. So lala bia maa ŋun a lee mi o ni be shɛli polo ŋɔ? No. Kaman a yɛn luɣimi ka o taai maa bee bee m-bumbu taabu? Ma sa yɛn luɣimi ka o zaɣisi maa. Ka o ku lɛhi ŋ-ŋɔ ka taai. Bia maa nyɛvili ŋmaa la m-bala. Ai because ai wula ka n ʒiya ŋɔ ka bɔra ka yɛli ai. To Bee wula? Yɛtinim ka bɛ booni original nangban shikiri. Di mini niŋ shɛm maa yaa. O bi mi ni ti yuli m-booni kɔi. Di mini ni sa niŋ shɛm maa yaa o friend maa chɛrigu maa m-bɔrɔ maa saya ni ni guy so bɔro mi so ni o mi so ti sa chaŋla girl maa yiŋa ka o ti wuhi ma so ka n sa ti n baŋ ni yɛn confuse o zu maa shɛm ka o boli o yihina a kpahi labi so n mini o sa meeting ka o yɛli ni a ni o ku yɛli ma ni o ka saha maa ni o ka saha ka n sa balim o sa balim o pam ka o ti nya ni di niŋ shɛm maa ni di ka problem ni ni parks and garden a ku chani yirim police park polo la a nudirigu polo la laa park sani ka o saya ni ni biɛɣuni ni mini o sani meeting maa ni di sa nyɛ shɛli kam zaa ha ka o sani yɛli di zuɣu kam n bɔriya amii di sa tu ni ti niriba ayi ŋɔ maa yi niriba ayi ŋɔ maa ka yi pahi n zuɣu ka ti sa chaŋ nimaani ka yi ti yɛli paa n confuse bia maa tiŋa. Ka ʒi niri zaŋ boli sɔri. So bundali ka yi zali shɛba. Ma biɛɣuni. Kamana. O sa kuya ni kama 4:30 going zaawuni polo. Ok, biɛɣuni sa ka program shɛli. Ka ti di niŋli dali. No, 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 no. Biɛɣuni maa, biɛɣuni maa sa ku tu ni ti chaŋ ti feesi bia maa. Ti ku tula biɛɣuni maa ka ti chaŋ yaa eh n ti mali so noli ka o baŋ ni ti ni ŋɔ a ti bi booni ti mi Elias Nangban Shikiri. N dooni yɛri maa yaa biɛɣuni yi mi zaaha mi ka n sa ka ʒiya. A mi bɔrɔ kuna ka yi niŋ kana. N sa chanila bɔrɔ sani. So wula ka ti worry o ku kani man beni. Ok ok a kandi ka problem a sa kuna a sa kuna n san taa feedback maa. Original Balala Nangban Shikiri yaa. Shɛ dabisili maa sa paai. Ka ni pun yɛla shɛm yim pɔi ka ti naan yina maa, maa mi ni pun yɛla Amida yɛtɔɣa. Hamida mini di ʒiya ŋɔ maa di zuɣu hali a di pahi n yɛli o sɔŋ ma ka o understand because ni yɛri ma di ŋmanila kaman o mali ma mi diɛmda mali nimmɔhi ka di so Nasiri a gba kpaŋla n dɔhi kom maa shɛm. Amira mi ni ni bi mali ŋɔ di bi ŋmani ŋun mali niri diɛmda yaa malila niri diɛmda a bi ni o ku bahi la ni o mali Amira. N-ŋɔya, di pala m bɛya mi ni n ku saɣi. N gba bɔri ni n saɣi, amaa m ma nyin ku n pa. A understand binshɛɣu din chaŋ gba mali ma muɣisigu. M ba niŋ hard pam, ka so ni ku saɣi ma. Ka a niŋdi lala? Aai. Kul chɛli ka saɣi, di doli a ma ŋun yɛltɔɣa. Saɣi ti ti, tinim din kul nyɛmi ni a saɣi, ka a nya lahiʒibisi din maamaachi din yɛn tum tuuni shɛli. Di ka ti ni ku bɔri, ti ni ku bɔri shɛli a sani. M bɔri saɣi. Saɣi ma, ku saɣi ma. Ku tooi saɣi. Amina, a Nasir ni yɛri maa, di saɣi ma ka nya binshɛŋa Ka din nya yɛn lahiʒibisi shɛli din beni. Ti ni ku bɔra ŋɔ maa, Naɣiŋsi ti ku bɔra mi ni yɛlimaŋli ni ka ʒiri nyɛli. A mi yɛn nyɛli shee a saɣimi ti ti. Di saha n baŋ ni ti yɛla a yɛltɔɣa shɛŋa maa ka diɛma diɛma yɛltɔɣa ka ti diɛma. Naawuni zuɣu. So a lihirila di ni ka ti baŋ ti yɛn lɛbigi li shɛm. Razak, di pala m bi bɔri a, n ku tooi saɣim a. Ni saɣi gba a ku tooi kana yiŋa, kpe maa ka ti ku yɛn nyari taba. Nyama, saɣi ti ti bee a ku saɣi? N dee saɣi ti ti ka nya ti ni mani ni Nasir to ti ni ni kana a yiŋa ka nya A yiŋ binshɛɣu. kandina zuɣu ka a je ni a saɣi ma. Eh, ami. A yiŋ kandina zuɣu, a ma zuɣu. M ma zuɣu yiŋ kana ka yiŋ kani. To amaa ni ma ni tooi zali a zaligu. Ka yɛl a ni a saɣi ti ti di baŋdi a maŋ o ni ti ni fuɣi li ti ti gari nyini ba. A bi mila ninvuɣ shɛba a ni kpɛri maa. A bi mila a mi. Oi! Amaa ti ni ti timdi a ni a ka a ti boli ti na. To nyin dee ku chɛli ka saɣi ka wum ti yɛtɔɣa maa. N-nyɛ nyaa din tum tuma bee di ku tum? Nyin din ku nyɛla saɣima n-saɣiya. Saɣiya ka a nyɛ lahiʒibisi. Ti ni baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. A mi kɔi? Kɔi. A ʒi o pitirim ka bɛ booni kɔi maa. Saɣimi ka a nya a ni baŋ kɔi nima. Yes. Ai to la ka man bɔri maa. To la ka ti bɔra. N pun bi yɛla. Ai man Razak man pun yɛla mi. Naɣila nimbu bi palila a mi daa. Ai. O saɣi. Oi, a mi a. Na Ami ami. To yuŋ ŋɔ ŋuna naa zuɣu ku nyɛ gɔmbihi. Ai bia niŋ laa ka bi yina. Bia ku niŋ laa ka bi yina. Aba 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 n yɛn yina n ni yina. N lee yɛla n suhu ni paligi shɛm. Ai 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 ai. Ku yim na. To yuŋ ŋɔ ka ti yɛn di paati. La? Eh, di zuɣu ku yim na di niŋ laa ka bi Ka paati maa a mi di o ni tooi yina bee? Ai, ŋun lee ni tooi su saha maa yina bee ti kamina ti zaŋ a yina. Ato, yaa zom Naawuni, eh? A yi kpi, a mi daa o ma maa, o nini kuuya pam. Di chɛ ka o ma maa baŋ ni ti tim a mini a bolo ni la. Ato si bɛ ato yi gba zom Naawuni, zom Naawuni, ti mi o mi ka yɛra o kpi ni ku boli ni o chɛ ti Ku yɛlimi ka di kpe o tabili ni. Ti balinda. To, a ma ni boyo. Ma mi o Amida. A mi o, Amida. To kpalimi o na. To. Ka ya da yogurt a. To. N kana ku jiya n kana ku. Tukula tukula atos. Doo amaa naɣila ti ku suhula ti zuɣu sɔŋ ka chɛ atos bee atɔi baa ŋun ŋuna kama o ŋmana dii paai di ŋmanila kama o ku kpuɣi yɛltɔɣa kanna. Ŋun yɛli ni o ku zɔri o maŋa. So o ma N zɔri o mi. Ai chɛ ka Di ŋmanila so kama ku di zɔri mi o. ku kpuɣi bini kanna ka wayanima maa shɛli ti na gaai ka di giraani maa o ni tooi chanila ka di gba Waya giraani. gabi maa, waya gabi maa. An ku yi gbɛla ka paɣa. Maimuna! Maimun kparima! N zo yimna ti wum. Naan zuɣu a shee ka a suhi. Naan zuɣu n chɛ lala yɛltɔɣa ŋɔ maa. A ʒiya n chɛ a niŋdi shɛm ŋɔ, n yɛn chɛ yuli ŋɔ maa ka wula ka a niŋdi shɛm maa. Paɣa mi suuri n ku lan boli a lala. Ai. N zo wumma. Ni Abdulrazak ku n-tim na ti booni Jaɣamilo maa. N pun bi yɛla ti ŋun yihi a nyɛvili yili ŋɔ difini ŋɔ maa, lala Jaɣamilo bili ŋɔ maa ŋun yihi a nyɛvili ni o niŋda lala ka bɛ yɛli ni kamaa dee o ma kani bee yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. N kpɛri ninvuɣ pini bɔŋɔ ka a nya o. N zo baa a ni mi binshɛɣu kaman sarigina ka ti doli ti. N chɛ a bi wum biŋkɔbigu o ni yɛri yɛtɔɣ shɛli. N ku ŋmɛla tapaɣa wula ka a ka ti gooni din zo bibila n ti a ka alaafee. Ai ma yele ye bun kɔbiga garima chɛma n tɛra je aka bɛ bi saɣasi a yiŋ viɛnyɛla. Chama bi ye shashana kuwa. Garima jamiya kpana chɛma chɛma chɛma. Champion. Jabulani. N tɛra bi wumdi Dagbanli ŋɔ. N bi wuli bɔ Dagbanli. Eh. Ka ti ka ti se ka bi ʒi niŋ yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa a nya. Dagban bɔ n fa. Yi Dagban bɔ n fa. Zaniya. Dagban bi fa sanya. Yinim kan yɛri maa. Zom ti ni tooni chaŋ. Nyam. A bi yɛn zaɣ yoli maa ni gba Man bi ye, man bi ye. O. Hal amma amma dɔɣiro ku tooi di o maŋ niŋ ma. Ka lee nyɛ ŋun zaya ŋɔ. Tumo Lee ʒiya. nyɛ kɔbɔbili nyaa. Kuli tumo zaa liiga nyingoli je ka kulikuli. Tumo ai. N daa ʒiya bi tooi Ŋun o yuuni ka sagbarigu. Kai a ni je ka kundima. Ama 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 ma mina ma ni daa chaŋ ma. Nyama. Amma daa zula a o ti kpe kpɛto o pa ka kpɛto palli. Ti kpe maa ni pa kpɛto ka kaam zaŋ pa. Hii lari kam vɔri maa kuli tumo ka Di mali. kaama daa zu ka n kpɛna n-libigi li. N-libigi ama. Ka ama zaŋ o maŋ wolisi n-zaŋ o maŋ wolisi nti yɛli ma ni ni n zo n Naawuni Ashe ya ni o tuni. daashiri. Ka n libigi o daashiri. Tumo A ti yɛn bo man bia. A je hali a daa nyɛ biɛri a mana poli. N ti poli maa ma kuli mi ni a yɛn yila Ka bi poli. yeli. Ban yeli Ba maa. a yɛn poli ni poli maa yɛn labimina. Jama jama aja. Atutugo. Ŋun puli yuuni ka yaa kikali o ni kɔri ni o ku yaala ka paɣa. Aja ma A ku je ka ban. A jiri bari O kuli ka o ku kuli zaya ka di bɔl maa. Nyɛ bi dibi ŋɔ a juju a ju bi nyaami ta ʒiɛma. Ni ma mina waɣali zuɣu buni. Di o ta paa. Ŋun puli yuuni ka bi yɛla ni kura nyɛla ka ku maagi a ma ka ʒɛya turi so. Eh? Ndo labina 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 n ti yɛn piimi n ti yɛn chaŋmi ka ti nyaandoli so a yi niŋ mistake doli ti puuni yuun naan zu ti ni ŋmaagi a zuɣu. An sa yiya maa bisa guula be zaɣ yini di bi paana. An sabi daŋ kum na ka n sabi to ti Ka wula ka a mi yɛli? To a lee fɔŋɔ maa, ma ankara maa di tu ni dee a lɛbigira a ti yɛn ku lahi gba ku gbaai binshɛɣu biɛla kuli. To man di yɛn be nɛma maa yili paana a gba yi di ku pii ginda a naan ku nyɛri biɛla biɛla. Bee wula ma pa. A ti yɛn kuli a gba ni nya biɛla so. Ka yaɣa tɔɣinim yaa yi n-chaŋ. O ku be dundɔŋ ni pumpɔŋɔ. Bia maa ŋuna man kuli bi baŋ ninsal so ŋun nyɛ o. O ku chɛ bukaata biɛla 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 biɛla. Nyama ni yɛli o koli sambani maa ni maa o bi koli sambani maa ni o ku chɛ saɣiri maa ka di suɣimi doli. O mini bihi n-di ka o ku laɣisila bihi kpe o shee ni. A ni ti mali chaŋ ti dali neesi maa ka n yɛl o ka o yaa turi ma. Mɛ di bi nya ma ni a ni zaŋ a maŋ leei bibila. Ti bihi ŋɔ ŋun yaa Dagbaŋ bihi ŋɔ maa bɛ kpuɣila bɛ maŋ kaman ban Dagbaŋ nachimba di bi tu ni bɛ kooni saɣiri. Man lala ka bɛ kpuɣi bɛ maŋ. Shee bɛ chaŋ nyɔŋ polo ti nya Ti ka bidibbil ŋuna sambani ni nyini n-kooni. Shee man labi naai kpe ka lan yi sambani ni n-ti lan kɔri. Ka mali Shee shee nyini n-kpaŋsiri ba ban bidibisi maa tuma. Amaa. Ka sambani ni nyɛ yɛltɔɣa. Sambani ni nyɛ yɛltɔɣa. Ai yɛltɔɣa bo. Wula din start ti graphics nim maa so ka na n chani ka n ti gba shɛli polo din ka n ni nyɛ yɛltɔɣa shɛli maa ka yɛn chɛ ka n ku deei n doli kpɛna ti deei n nyaa ka na yi chɛ. Yɛltɔɣa bo. Ma deei Razak o mini o biɛli maa man nyɛ ba la Azisalimi yiŋ maa ni n ku yɛn garimi a mi dama maa ai nyama a ʒiya Naawuni pahi ba zuɣu ka yɛli maa nyama bɛ bolila Hamida maa yina n tɛha bɛ boli o mi maa ka o yina n ti gbaai ba n ku ti ba hali to di bɛ zabiri maa n ti tum tabili ŋuni n tum tabili Azisalimi maa N tuma ni wula ni baɣa ni. Ni bɛ ee bɛmbɔŋɔ bɛ di baŋ ni ka sheege yili ni ka bɛ yina, bɛ naan ku kana ti boli o bia zali ni bɛ lɔɔ. Ni ka a kpee nyu o, a di zaŋdi bɛ di zaŋ bɛ mana ti maɣis o n-yɛn bɔri o bia. Shee kam bɛ zamani kani o ni yɛli ni ee alaazama a daa paŋ na ti yi chaŋ ma kɔŋ maa, dini man kuli ha yi ni a yuli man kana ka ti bia diri shɛli ka di nyɛ ti paŋ na ka ti nya o. Bɛ ni yɛli maa a wuhiya. A beni ka bɛ yɛli li. Man lee gariti Ni ni mani ŋɔ m-paŋ liɣiri chaŋ Maka. N ŋɔ man ti pun chaŋ office bahi o, dini n-ku che ka n. N ŋɔ yaa yi, a nya paɣa maa ni o ku tooi yɛli lala yɛltɔɣa. N ŋɔ yaa O na sola ŋun, o sola ŋun ka yɛn yɛli lala yɛltɔɣa. Nyama, nyama na yiɣi kurili, nyama na yiɣi kurili, nyini Salima ti daa, ti daa chaŋ Maka, a daa zumi, a daa zumi m-paagi Nigeria bee a galisi man ŋun daa liri a daashili. Kpɛmi n-sarigi tima na, ka ti chaŋ ti chaŋ ti lu o. Ti yɛn chaŋmi ka daa shee je nya. Ti ni chaŋ ti luri o yɛn chaŋmi nti wuhi o ka o baŋ ni ti ni daa nyɛ bihi mana n-daa luhi o ka o baŋ wuhi o ka Ai! Nyama! Ʒiri kom gba ka ʒiya maa, yi nyaɣi ma n-garigi yɛltɔɣa maa, yi ku yɛli hal ti naai man dolo ma yuuna. N ŋɔya, o na mi kana ti yɛli lala yɛltɔɣa. Nyama, zaŋ sarigi ti ma na, zaŋ sarigi ti ma na. Ninkurugu ka a niŋ maa, di Zaŋ sarigi ti ma na. Lala bɔhisi di bi tu ni a chani bɔhiri li. Kul zaŋ n fo n-ʒi a yiŋa, ninkurilim kpamli ni nyɛ shɛli m-bala. Din chɛri ma nyɛla shɛli shɛli o ni tuma ma. Ti chaŋ. Yisima yisima ka ti chaŋ yisima. Yisima yisima ka ti chaŋ. Ma bi pahiri yɛltɔɣa ka bi nya yɛltɔɣa lana a wumya bɔ ti chɛma o ti pahi ŋɔ di waɣa si ka man ko Chana. Duro la ba yimna. Yimna nyina nyɛ ban bala. O yɛlila ka ʒiya ka di wuhi. Yɛltɔɣa buni ti bala wula alaafee. Doro duro la n bala. Duro la. Ashi salimu. O ashi salimu ka yi bɔra. Ai fama ti. Ai tini jɛ yɛltɔɣa kpalim o yi bɛni ka a boli o titi. Ai wula. Amaa paɣa maa yaa. Ai zuŋɔ yɛ zuŋɔ n baŋ ni i o kpa yin yaa. Zuŋɔ a ni baŋ ni a kpa yin yaa. Bɛ bi bɔri ti nim ka kɔŋdi ti. Nyɛma yimna shɛŋ shɛŋ nima yina shɛŋ Haji Salima a nyiriga yaa nyiriga wula wula nyiriga a nyiriga turi ka ale ale turi din ka turi nyɛma na yɔ kurili na yɔ kurili na yɔ ban zum bɔ tɛmɛ zama zama n chɛ ka ni ti bɔ ban zum bɔ bɔgi tɛmɛli n zum bɔ kana ti zaŋ baa taka a yi chaŋ ti daa chaŋ ba ka a daa mani n daa bɛɛla mani n daa bɛɛla na yɔ kurili Ai yɛrɛ ni yɛlɛ ka ka ni ka Wai a chaŋ ti zaŋ a ma jɛ a ma wɔm guna. O ma o ma o ma o ma wɔm ma chilo changu chana changu changu. Ni na nya ani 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 na nya Ano Zainab ya. N kpe yaa bi garima binchɛra ka gariti ma jɛbua. O chihiri mi. Bɔhimi Feruza. N tuo mi hali n ti gbaagi o ŋɔ n gbari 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 n daagi o bahi ka o chihi mi ka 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 ŋuna. Bɔhimi Feruza ʒi. O saɣimi yaa ni ŋuni n-yɛli ka lee chihiri shɛŋa. Ai wula ma pira Naa zo Zainab ni ŋuna a ti ku niŋ din naa zo di bi mali mali nina n-ji pu yiŋga ni ŋuna da kpɛri maa lan jɛmba. Ai. To binyɛr shɛŋa bɛni a gba di bi tu ni a niŋ ni a ku yiɣisi nyɛ ninvuɣ ŋɔ maa kuli chaŋ ka ni a ti bɔhiri a di gbuni. Ka a shiri ku ʒiya ka bi niŋ so binshɛɣu ka o yɛn Ka o tu a tiŋgbɔŋ tu ti shee Chɛl o ka di maa. lan lu o zuɣu ni. Bɔhima Feruza maŋmaŋ ni ku gbaag o mi ŋ-ŋɔ ka o chihi maya mani n-dɔɣi o. O wuhi o shiri o niŋya ka n shiri baŋ ni mani n-dɔɣi o. Ka wula yaa bala ka manim yaa ʒiya? Di lee ku tahi turigu a yi chaŋ ti boli ti tira. Yi chaŋ ti boli tu shɛli ti ti ka bɛ chiriti maa, di tahibu ka ti ʒiya tahi. Yin chaŋ ee a ʒi ee o o yuli maa gba a ʒi salimo yiŋa n ti boli o bia ka o tin ya hali ti tu n-tabili ma. Tinim bi chaŋ shɛli polo. Ai! N chaŋ a bee? N chaŋ ya. A to ya a yi chaŋ. Ti bi chaŋ shɛli polo n zo so n-saya ni n kana ti meet o town nimaani ha kaman ni chaŋ maa. Ai ti bi chaŋ shɛli polo. O ku yɛya maa ayi n ti ku yɛya n ku yɛya n ku yɛya n ku yɛya n ku yɛya kaman bi gagi o ba o o naa ŋɔ n ni yɛ shɛli. O kɔŋko n-nyɛ paɣa. O kɔŋko n-nyɛ paɣa. Nyama Razak m bi lan bɔri ni n nya a nimaani a wumiya bɛ o m bi lan bɔri ni n nya a naanzuɣu hali n yi ti n gum ni ka so kana ti yɛli ma ni o nya a nini naanzuɣu a ni chɛ ka n zaŋ bɛ nyinnyɔɣu m-pahi n nya a ni niŋ hali ni nyɛ shɛli ɛhii. Maa ku yɛli o ni o yim bia maa yɛla. Ma ni ka yɛr o maa, a mi ka yurili n kam n yuri ya, yi mi la niŋ ma n suhu ni je shɛli din ka n yɛn zaŋ niŋ ya. A mi ma, a mi ma ka n yɛl nira. Di zuɣu naanzu ka n yi ti pala nya a mini o, ka n yi ti pala nya a mini o bee ka n yi ti lan wum ni bɛ nya a mini o, dindali maa ka a yi nya n sabilim ni nyɛ shɛli. A wumya bɛ o? Ɛhɛn. Yɛtɔɣa a yi pun da soya din be jinjɛnjɛŋa tima n na yɛn yɛli. Ka a bi da tima. Di di tima yɛli maa bo gafaya n kum maa ba. N ku yɛn yɛli ti zaŋ chani yaa. O nambɔɣu. Biɛri o nya faliŋ. Ai! Man shua, ya man yi chaŋ ti bo paɣa, n bo paɣa ka o kuma yɛn ti di n shɛm, jago n-nyɛ ma. Hajiya, n kom mahim ŋɔ tuma na ka n leei ka n daa bɔri zuŋɔ wuntaŋ maa ni maa di kpɛma pam ka a sahi ka a ʒi salima ka yɛri ma eh? A ku garigi ma? na ka n chɛhi chɛhi ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa, a bi nya li. A bɔri ni a yɛli ni a bi nya ni chɛhi ʒiya maa. Ni bi nya luɣili kam ni chɛhi ka n ʒiya, ka a daa dali la ka a daa da chinchini ŋɔ ti ma. Ka bɔ n-chɛhi li? Ni bi nya din chɛhi. Bɔ n-chɛhi li? A mi da da gɔra maa m ma nima ni o tuzo paɣaba n-kpina yili ŋɔ nti lari ma. Bɛ ku vum a mi hali ti chɛ a nɛma. Bɛ ku doli yimi ka a chɛri ma maa. Di ka daa yɛri a maa. A nya ni yɛri a ŋɔ maa, Naawuni su yɛtɔɣa shɛli ti doli nyaaŋa nyin yɛm mini daalahichi o. A nya ni yɛri a ŋɔ maa, yɛtɔɣa shɛli ti doli nyaaŋa nyin yɛm mini daalahichi. Chɛla din boli na ti Aumɛ, eh, ni boli na ti ya. A bi nya yɛla maa zaa ni chɛ. Yi ni boli na ti yɛ. Nasir, a mini Kalim. A mi ni boli ya na zuŋɔ ka ti ti ʒi kpe ŋɔ maa. Problem shɛli m mali ma ni, ma mi n zonim nya ya, mi yi bi explain li ti nya, Naawuni zuɣu n ku nya m maŋa. Naawuni zuɣu di disturb ma pam. Di mi nyɛla m mini Hamida yɛltɔɣa. Hamida kula girl maa. Because wula nyɛli, m ma yɛla ni o ku lahi nya Hamida, o bi lahi bɔri ni o nya m mini Hamida. Amaa. Kana Hamida ma gba ama. Di shɛli mini a daa bi chaŋ Hamida nim yiŋa n ti tim a to ni o kpe ti bolo ka o kpe ka o ma maa daa yina ti tu ti turi shɛŋa maa ka shee so daa wummi ka chaŋ ti yɛli m ma ka m ba suhuyisi pam ka o gba liri ba n ti yɛli ba n ti yɛli o ma maa funa bɛ daa yɛli tapim ka m ma mi zaya ni di ŋuna ni di niŋ lala maa ni o bi lahi bɔri ni o nya m mini bia maa so ma ni lihiri maa m ma mi Ŋuni n-dɔɣi ma m mi suhuyuo pam. Di zuɣu m ma ni yɛli ma o yi yɛli ma binshɛɣu n ku tooi n zaɣisi li. Di zuɣu Naasir din kanna shɛm maa, a mini Kalim, Naawuni zuɣu m ma mini Hamida ti ti kuli ni chɛla taba. Ha? Ndo, bɔ yɛtɔɣa ka a yɛri shɛm maa? Razak, Di diri lala. N tɛha ti niŋ kala alaafee yɔɣu. Ayi, m mala. Ai, kaman yiri n-ti niŋdi naŋgban malim malim maa, ti gba bi niŋdi li mi for free. Lala n-nyɛ li. Ai, bee ʒiri kam. Lala n-nyɛ li. Wula ka ti yɛn di wahala n-di kaman yɛtɔɣa bɔɣa ti daa bi yɛli bia maa. Amaa ti daa yɛl o hal ti yɛl o ni kaman hal o ma yi bɔra ŋun be ka wula, ti ni ku yɛn ni ŋuni maa shee ŋuna. So ka bɔ zuɣu ka a ti lan yɛn di ŋ-ŋɔ fiila? Ɛn bia maa, o ni kpe ti, ti bi nya ka o be ti biɛri shɛli ka di nyɛ biɛri biɛɣu. Man n-dihi tabili ni bia maa, a voog o niŋ a kɔbu ni a biɛhigu zaa yɛn neemi. Nyama Razak, nyama Razak, Nasir ba. Nyama a miya, eh, a mi ti ma nim maa, biɛrim, biɛrim chɛ ka o ti yɛli yɛtɔɣa shɛli o ni yɛri maa. Biɛrim, o suhu kum maa biɛla, nyama a suhu ni bɔri binshɛɣu din ka a ma suhu bɔra. Amaa biɛrim na kpe o, dina n-chɛ ka o niŋdi Ni a ni lan yɛli maa, a ma maa bi nyɛla zaɣ biɛ shɛli bia maa ni, so n-chaŋ ti ŋma ʒili. Simple. Niriba n-kpɛri sunsuuni maa, di ti ni a understand la. Ehe. Problem maa yaa, n gba di bi zaɣisiri o mi o. Baa din kanna shɛm maa, baa ma di zuɣu ka n boli ya maa. Ɛhɛn, yi yɛli ma shɛm ŋɔ maa, hankali ka yi pahi ma maa. Yi pahi ma la bɛ. So ti ku zaŋ suɣuro, pa ni ku nyɛli shɛli, ku zaŋ suɣuro. Di chɛ ka a so vuu ka chɛ bia, a so yi lan vuu ka chɛ bia maa, di ŋɔ a ti kpiya. Because ʒiri kam ti ŋma o. So di ti niŋ o mara a mali halli ka niŋdi ŋ-ŋɔ ka niŋdi ŋ-ŋɔ maa, ka ti yɛr o lala maa, ka ti gba zaa mali ti ni ti yɛn piligi ka ti niŋ wula, ka ti baŋ ti ni yɛn balansi li shɛm. Amaa ti yi kɔŋ ti dini ŋɔ balansi mari ŋɔ a ʒiri ka ti daa ŋmari o ŋɔ zaŋ ti bɔhi ʒi ŋmariba. So ku chaɣi ti baŋ ti nya. Tin laɣim beni maa ka doli di zuɣu ka ti beni maa o yɛlimaŋli yɛlibu yɛlli mi paai so ŋun bi yɛtɔɣa shɛŋa beni ŋun bi lan tɛhiri gbaari li yinim din bi paai shɛm ŋɔ maa yinim ni tooi n yɛli di lan din nyɛ shɛm di zuɣu ku sɔŋ maa suhu tiŋgbani ni ka ti doli li balim balim. Ma suhu ni labina Naawuni yuli. O suhu ni labina. So bini la suha maa bini maa a mi a sa tooi chaŋ zuɣu maa zaŋ ti di. Man sa chaŋya ka o shii jinta ka bɔri ni di yiɣisi kaman sa yaa ŋmali. Wula n kpe du a ʒi gaafara. N kpahi ma na bi garigi. Ka kpa ka a yiŋ bo niŋ a kpɛm ma ti zanimi ha pirigi maa namdi maa amaa a bi tiri jilima o oi a pirigim li. So Feruza, a mini so n-zabi yɔ. Esi. Ka Razak ba. Eh? Razak, o ba. N-nyɛ o. Sister, wula ka a actor last? A mini so n-zabi. M mini a n-zabi. M mali. Hamida. M bɔri ni n yɛl a yɛtɔɣ shɛli. M bɔri ni zuŋɔ zani a tariga, ka zuŋɔ niŋ a first, ka niŋ a last. Di lan kana yili ŋɔ, ban lee a ti bɔhi Razak yɛla, a wumya boo? Ka a kahi a ŋmangura n-yi ka chɛ Razak, a wumya boo? Di pala binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa nyin yihi man daalahichi. Wula ka n ku ŋmani taɣi? Wula ka n ku ŋmani taɣi? Man ni yɛli maa gba a bi yiɣisi yi duu ŋɔ ni mi na yɛn zabi o. Din tum man ta yaa yiɣisi yi duu ŋɔ ni man je tɔɣa chɛli ma ni. A daŋ nyɛla zaa ka a yɛn zaŋ o yɛla bɔba. A zaŋ a nyɛla ti ma n-voli ŋuni yaa yiɣisi yi di chɛ ka n suhu yiɣisi a wumya n jɛviri. A bi yiɣisi yi suhu yiɣisi ni kara yi ni bi bɔri ni n daai ka yi wula. Yiɣisima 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 a chɛma chɛma. Chama ʒiya chaɣimila ŋɔ a daŋ zaaha. A ma n-nyɛ sisto daan tura mi na ŋun lee nyɛ sisto. A ŋmaligi yi maa chama. A mini a daŋ zaa yi nyiriga. Daan tura ka malila sisto. A ma n-nyɛ sisto. M mini a ŋun lee nyɛ sisto. Ka lala ka.